Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ихыркәшоуп акандидатцәа рышәҟәқәа рыдкылара. Алхратә комиссиа хадаҿы ишкандидату азы аршаҳаҭгақәа рнапаҿы ирыҭан 139-ҩык. Ақыҭанхамҩа ашьҭыхра, аспециалистцәа русутә гәыԥ аилатәара мҩаԥысит иахьа Аҟәа. Амассатә информациа ахархәагақәа иахьатәи ҳаамҭеи. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит аҳәаанырцәтәи асасцәа злахәыз аконференциа. Уахатәи ҳаефир аҿы ишәыдаагалоит Аҳәынҭқарра Ахада иҿцәажәара. Арҭ амшқәа рзы атәылаҿы имҩаԥысуа аполитикатә хҭыс хада, алхратә кампаниа амҩаԥысшьеи апарламент ахь алхрақәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Рауль Ҳаџьымба Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҟны. Процесс формирования депутатского корпуса, он должен быть очень ответственным. От этого зависит и качество самого парламента. Но в этом львиная доля ответственности и нашего народа. Народ должен выбирать депутатов не по родственным и не по финансовым возможностям, и не по тем обещаниям, которые даются, а именно вот смотря на то, насколько человек готов, насколько он понимает, зачем он идёт в парламент. И, конечно, это патриотические качества человека, который не сдаст во имя каких-то меркантильных моментов свою страну. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иҿцәажәара инеиҵыхны шәахәаԥшырц шәылшоит аинформациатә ҭыжьымҭақәа рышьҭахь. Алхратә комиссиа хадаҿы иахьа акандидатцәа рдокументқәа рыдкылара аҵыхәтәантәи амш акәын. Асааҭ 6-нӡа зышәҟәқәа анагара иахьымӡаз акандидатцәа алхрақәа рахь инашьҭхом. Иааидкыланы, ашәҟәы иҭаагаланы, ишкандидату азы аршаҳаҭгақәа рнапаҿы ирыҭан 139-ҩык. Иара убасгьы иахьа асааҭ 6 рзы аҵәҭаԥсарала еилкаахеит Аԥсуа телехәаԥшрала акандидатцәа ирзыԥҵәоу аефиртә аамҭазы алхратә ҭыԥ хадақәа реишьҭагылашьа. Иҳәатәуп иара убас 18 мш рыҩныҵҟа акандидатцәа зегьы хәыда-ԥсада рхаӡыргара азин шрымоу. 35 алхратә ҭыԥ хадақәа ахьыҟоу азы, иӡбан есыуаха алхратә ҭыԥқәа ҩба-ҩба ркандидатцәа Аԥсуа телехәаԥшраҿы аефиртә аамҭа рыҭазарц. Округ номер 29, округ номер 13. 21 числа 35-й округ, 22 числа 34-й, 32-й округа, 23-е 29-й, 13-й, 24-е 4-й, 16-й, 25-е 10-й, 23-й, 26-е 26-й, 21-й, 27-го 17-й, 8-й, 28-го 11-й, 19-й. 1 марта 9-й, 18-й, 2 марта 28-й и 2-й, 3 марта 30-й, 12-й, 4 марта 3-й, 14-й, 5 марта 31-й, 1-й, 6 марта 20-й, 15-й, 7 марта 33-й, 7-й, 8 марта 25-й, 27-й, 9 марта 6-й, 22-й и 10 марта 5-й, 24-й. 2025 шықәсанӡа ареспублика аекономика арҿиара апрограмма аиқәыршәаразы аекономика аминистрраҿы иаԥҵоуп аусутә гәыԥ. Уи аилатәара мҩаԥысит иахьа Аҟәа. Иара иалахәын Урыстәылатәи аконсалтингтә еилазаара ахаҭарнакцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аҭагылазаашьа бзиа ыҟоуп ақыҭанхамҩа арҿиарала аекономика ашьҭыхразы. Убри азоуп аусутә гәыԥ аилатәараҿы ашәыри ауҭраҭыхи рааӡареи аԥсыӡкреи аалыҵ аус адулареи рзы апроектқәа изрылацәажәоз. Адгәыр Арӡынба, аекономика аминистр, иҳәеит Аԥсны Ахада инапынҵала иаԥҵоу аусутә гәыԥ аҳәаақәҵара инапы ишану Москва инхо аԥсуаа рхеилак аиҳабы Беслан Агрба. Иазгәеиҭеит уаанӡатәи аилатәараҿы Аԥсны атуризм арҿиаразы апроектқәа ишрылацәажәахьаз. Ақыҭанхамҩеи аԥсыӡ акреи аус адулареи рзы апроектқәа равторцәа инарҭбаан иазааҭгылеит арҭ ахырхарҭақәа рҟны Аԥсны лшарақәас ирбо атәы. Ацитрустә шәырқәа, ауҭраҭых, ажь, араса уҳәа иаарыхны рыҭира иаанашьҭырц зылшо ахашәала зеиԥшроу. Ииашангьы, аҵыхәтәантәи аамҭазы ари ахырхарҭа ала иҟаҵоу маҷӡам ареспубликаҿы. Ишыжәбаз еиԥш, иахьа хықәкыла ишьҭыхуп ҩ-зҵаарак: ауҭраҭых аарыхра, аԥсыӡ ааӡара иазку хырхарҭақәа. Ҳәарада, ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа ари ибзиоу хырхарҭоуп, аус зыдулатәу хырхарҭоуп. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иахьа зегьы-зегьы ауҭраҭых рнапы аларкит, нас, ишыжәбо еиԥш, ааԥынрагьы ааит. Абыржәы сгәы икаҳаз араионқәа снарылс-аарылсит, даараӡа ауаҩы игәы шьҭызхша апроцессқәа цоит, избанзар ихҩаны иҟоу ауҭраҭых еиҿкаарақәа рхыԥхьаӡара есышықәса аизҳара иаҿуп. Убри еиԥш, убри иаҩызоуп мрагыларахьтәи Аԥсны аԥсыӡ ааӡара ахырхарҭа аиҿкаарақәа ҩыџьара-хыџьара ҿыц рхыҵгоуп, сгәы иаанагоит, алҵшәа бзиахап ҳәа. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит Аԥснытәи адгьылқәа зегь рахьтә ақыҭанхамҩа иаго 15% ишреиҳам. Алшарақәа шыҟоу уи амҽхак арҭбааразы. Ҳара адгьыл бзиаӡақәа ҳамоуп, ачашәа иаҩызоу адгьылқәа ҳамоуп, аха ус ишабалакгьы ҳарызнеир ауӡом. Ҳара иахьа адгьыл, шьҭа убри азы аамҭа ааит, адгьыл аӡәы аренда ҳасабла игозаргьы, иҭҵааны, инапы злаикуа аус, абри аҳәынҭқарра иаланагало аекономика иашан иԥхьаӡаны, убыс шьҭа ҳадгьыл пату ақәҵан ҳазнеироуп. Аҳаҭыр батәуп, ари ҳара ҳныҟәызгоуп, ари ҳаԥсадгьылоуп, ҳадгьылоуп ҳара малс иҳамоу аԥсуаа. Аԥсны аекономика арҿиаразы аусутә гәыԥ аилатәараҿы убасгьы иазааҭгылан, ашәыри ауҭраҭыхи рааӡара анаҩс аҭира аус аиҿкаарагьы аӡбара аҭахны ишыҟоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Сыхәымприбор аџьармыкьа иахьаҵанакуа афымца цәаҳәақәа ахьеидкьыслаз амца ркит. Абылра ӷәӷәа ҟамлеит, аха амцарцәаҩцәа ражәақәа рыла, амца ахьакыз аҭыԥ аҟынӡа анеира рылымшеит. Амҩаду аҿықәын амашьынақәа рацәаны иахьеилагылаз иахҟьаны. Уи имоу амца краан рхы иадырхәо аӡыҭгага иаакәыршаны акаҳуажәырҭақәа дыргылеит, иара амыруга ахаҭагьы аус ауӡом. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, былра ӷәӷәак ҟалазҭгьы, уи амҽхак даара иҭбаахар алшон. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрраҿы имҩаԥысит аминистр Анзор Гоови азанааҭҵареи арҿиареи аинновациақәеи рзы Урыстәылатәи амедицинатә академиа апроректор, амедицинатә наукақәа рдоктор, апрофессор Дмитри Сычови реиԥылара. Уаҟа иалацәажәон аԥсуа ҳақьымцәа асертификаттә курсқәа рахыжьразы азҵаатәы. Агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов иажәақәа рыла, Аԥсны агәабзиарахьчара азакәан инақәыршәаны, аҳақьымцәа хәышықәса ирылагӡаны ироуроуп асертификат. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи Урыстәылатәи амедицинатә академиа азанааҭҵара курсқәа рымҩаԥгаразы Аԥсныҟа иаалоит аспециалистцәа, анаҩс имҩаԥгахоит аԥышәара. Уи шеиҿкаахоз аинформациа аҳақьымцәа ироур рылшоит агәабзиарахьчара асаит аҟны. Амассатә информациа ахархәагақәа, амилаҭтә қьабзқәеи ҳаамҭазтәи ахдырреи акультуреи, абас ахьӡын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысыз аконференциа. Уи иалахәын Урыстәылантәи, Ҭырқәтәылантәи иааԥхьаз еицырдыруа аҵарауаа, афилософцәа, ажурналистцәа. Аусмҩаԥгатә еицеиҿыркааит аҳәынҭқарратә университети Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни. Уи ауниверситет 85 шықәса ахыҵра иадҳәалоуп. Ажәабжь иацылҵоит Елана Лашәриа. Массатә информациа ахархәагақәа асоциалтә еихшараҿы иааныркыло аҭыԥи урҭ ауаажәлар рҭахрақәа рхарҭәаараҿы аинформациа аганахь ирымоу ауадаҩрақәеи, насгьы аполитика, акультура, аекономика ирызку азҵаарақәа рыӡбара. Абарҭ атемақәа ракәын изызкыз астолгьежь аусура. Уи аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика акафедра аиҳабы Гәырам Амқәаб иҳәеит, аусмҩаԥгатә амҽхак ҭбааны, ахықәкы акәзар ихаданы ишиаԥхьаӡо. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит, астолгьежь аусура ишалахәу Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи рҟынтәи ааԥхьара зыҭаз аҵарауаа, насгьы Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа рхаҭарнакцәа. Амилаҭ журналистика аҿиараҿы, иара зехьынџьара аҳәынҭқаррақәа рҿы еиԥш аглобалтә процессқәа мҩаԥысуеит. Ҳара иаҳҭахын ргәаанагара рҳәар еицырдыруа ажурналистцәа абарҭ аглобалтә процессқәа аҳәынҭқарра дуқәа рҿы ишымҩаԥысуа, иара убас аглобалтә проблемақәа шымҩаԥысуа аҳәынҭқарра хәыҷқәа рҿы, насгьы абри аилкаара анаҩс ажурналистикеи акультуреи аҿиареи, убри шьагәыҭс иаанахәарц иарбан иҟоу абри аилкаара. Астолгьежь аусура аҵакы хада аман иԥхьаӡоит ауниверситет аректор академик Алеко Гәарамиагьы. Иара иҳәеит ари аусмҩаԥгатә ҳтәылаҿы иреиҳау аҵараиурҭа 85 шықәса ахыҵра ишазку. Убри аан иазгәеиҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет амилаҭ рхақәиҭратә қәԥара иалҵшәаханы аԥсуаа ироуз шакәу, араҟа аханатә зышьаҭакыз атрадициа бзиақәа иахьагьы мырӡакәа еихаҳауа ишаарго. Даараӡа хҭыс дуны исыԥхьаӡоит имҩаԥысуа астолгьежь, избанзар ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп даара ирацәоу азҵаарақәа ажурналистика аганахьала, ҳара ҳмилаҭ арҿиара амҩа иқәуп, убра ажурналистцәа рроль даараӡа иӷәӷәоуп, еиҳаракуп. Убри аҟынтә, ҳәарада, иахьатәи асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа анраҳәо, инацҵаны исҳәарц сҭахуп, ҭабуп шәахьааз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны абри ашықәс иазкны имҩаԥааго ахҭысқәа рҟны шәхы ахьалашәырхәуа. Аҵарауаа рықәгыларақәа рҿы ирзааҭгылан ҳаамҭазы ажурналистцәа русураҿ хра злоу азҵаарақәа, иалацәажәан адунеи аҿы имҩаԥысуа аглобалтә процессқәа рҿы ҳаамҭазтәи амассатә информациа ахархәагақәа иааныркыло аҭыԥ атәы. Иазгәаҭан атемақәа, урҭ иреиуан 21-тәи ашәышықәсаз амилаҭ ҵасқәа рыҿиашьа, амилаҭ культура шьаҭас измоу, амассатә информациа ахархәагақәа рыцхыраарала ауаажәларра реидкылара аларшара. Ҷыдала иазааҭгылан аԥсуа қьабзқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны амедиакультура аҿиашьа атәгьы. Акультура, аҵас, ақьабз, ажәлар рҭоурых, убри зегьы шьагәыҭс иамазароуп аҳәынҭқарра аҿиараҿы. Убри аныҟам, сара сгәанала, иарбанзаалакгьы ахырхарҭа аҿиараҿы ихьысҳахоит. Астолгьежь аҿы иахәаԥшын Урыстәылантәи иаашьҭыз авидеонҵамҭа, уи аҟны иазааҭгылоуп алацәажәараз иалху атема ҳаамҭаз шаҟа актуалра амоу. Аурыс ҵарауаа ирҳәеит ргәаанагарақәа, ирҭиит изазҿлымҳаз азҵаарақәа. Аиԥылара мҩаԥысуан аинтерес аҵаны, аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа ируаку Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Максим Ӷәынџьиа иҳәеит, ҳаамҭазы адунеи аҿы имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа зегь ҳасаб рзуны, ас еиԥш хганк ахьеиқәшәо, иахьеицәажәо астолгьежьқәа русура аҵак ду аман ишиаԥхьаӡо. Аҵарауаа рықәгыларақәа мҩаԥысуан х-сааҭк инарзынаԥшуа. Араҟа иззааҭгылаз атемақәеи иҟаҵаз алкаақәеи кьыԥхьхоит Урыстәылатәи аҭҵаарадырратә журналқәа руак аҿы. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазну ашықәс енар 1-азы Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылаз аџьазы азакәан афункциақәеи ахырхарҭақәеи ирзааҭгылон аинформациатә маҵзура «Спутник» имҩаԥнагаз апресс-конференциаҿы. Иазгәаҭатәуп, аџьазы Аԥсны азакәан ҿыц рыдыркылаанӡа ахархәара шамаз уаанӡа аус зуаз Аԥсны автономтә республика азакәан еидкыла. Азакәан ҿыц шьақәгылоуп ҳаамҭа иқәнаргыло аҵаҟаҵарақәа рыла. Азакәан ҿыц ахықәкы хадақәа иреиуоуп Аԥсны аџьазы азакәанԥҵара, аҳәынҭқарра аганахьала ахылаԥшра ӷәӷәа аҭара, аусзуҩцәа рџьеи рзинқәеи рыхьчара уҳәа егьырҭ ахырхарҭақәагьы. Аџьазы ирыдыркылаз азакәан ҿыц аус ауларц азы еиқәыршәатәуп имаҷымкәа анормативтә зинқәа рактқәа. Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи аџьеи рминистр Руслан Аҷба апресс-конференциаҿы дазааҭгылеит урҭ ргәаҭара ишалагахьоу, ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны апроект ҿыцқәа аминистрцәа реилазаара ахәаԥшраны ишыҟоу. Азакәан ҿыц ҳадҳкылт, аамҭа ҿыц иацныҟәо, аамҭа ҿыц иақәыршәаны аус зуа азакәан. Иара нас макьана иҿыцуп, ахархәара уажәоуп ҳаналага, иара инақәыршәаны иҳадҳкылаша, иара азакәан инақәыршәаны актқәа рацәоуп, убри аҟынтәи макьана ажәытә актқәагьы ҳхы ихаҳархәо ыҟоуп. Аџьа аминистр ихаҭыԥуаҩ Корнеи Паршина иазгәалҭеит, доусы аусзуҩ аџьатә шәҟәы шиоуа, аха макьаназы урҭ рхарҭәаара апроцесс иацу агәаҭарақәа шырҿу. Аусзуҩ ишәҟәы иҭахоит 5 мш аус аниулак ашьҭахь. Аџьа аусбарҭа анапхгаҩы Џьансыхә Агрба иҳәеит, аџьа ахьчаразы аҳәынҭқарратә комиссиа шеиҿкаахо, урҭ шеихшахо аҳәынҭқарратә, ауаажәларратә, аҩныҵҟатәи ҳәа. Азакәан ҿыц аусура иалагеижьҭеи уамак ҵуам, уи аамҭа иалагӡаны ауаҩытәыҩса изинқәа еилазгаша ҳәа акагьы убарҭам, иҳәеит апресс-конференциа ахыркәшауа асоциалтә еиқәыршәареи аџьеи рминистр Руслан Аџьба. Нала Чхинџьериаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы ацәыргақәҵа зал хадаҿы имҩаԥысраны иҟоуп ҩыџьа асахьаҭыхыҩцәа Адгәыр Амԥари Баҭал Џьапуеи русумҭақәа рцәыргақәҵа. Аҭааҩцәа ирыдыргалараны иҟоуп 60 инарзынаԥшуа аграфикеи аҿыханҵеи рхырхарҭақәа рыла аԥҵамҭақәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ацәыргақәҵа аартра аҽазыҟаҵарақәа ахыркәшарахь инеиуеит, асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рҭыԥқәа ааныркылоит, аҟазара знапы алаку маҷк иадамхаргьы, абстракциа дазхьаԥшроуп, иҳәоит Баҭал Џьапуа. Асахьаҭыхыҩ уи ала иааирԥшуеит иҩныҵҟатәи идунеихәаԥшышьа ҳәа азгәеиҭоит иара. Асахьаҭыхыҩцәа абстракциахь зны-зынла ицоит. Иара ус абри иаартны ицқьаны абри анатурализм, ареализм ҳәа иаҿугьы ауаа зны-зынла уахь ицоит, избанзар уаҵәҟьа рыԥсы ршьоит, ремоциақәа, рцәаныррақәа ҽаџьара, ҽакала аԥштәала, мамзаргьы аформақәа рыла ицәырыргоит. Уи ауп. Аҵакы аҵарҵаӡом, уи азоуп ахьӡгьы замам ара. Ахьӡ анух, абстракциа усумҭа усҟан акәха, уи ҽакалагьы уахәаԥшыроуп, иаргьы ҽакала иҟазар ауп, иӷәӷәазар ауп. Уҩыза ҳәа макьана са исылшом. Аиҭашьақәыргылара ашьҭахь ацәыргақәҵатә зал хадаҿы ари аҩбатәи цәыргақәҵоуп. Асахьаҭыхыҩцәа ирҳәоит, араҟа еиҳарак ицәырырго 2015 шықәса рзы иаԥырҵаз русумҭақәа шракәу. Аригьы иаҳбаша ауп ҳхазы уажәшьҭа. Ҳахыбзиоу, ҳахыцәгьоу, иҵегьы ауаа иҳарҳәап, ҳҩызцәа, ҳсахьаҭыхыҩцәа. Иара абстракциа абас хазы ацәыргақәҵа 60 усумҭа инареиҳаны абас еидкыланы егьин, са исгәалашәаӡом схаан абри аҩыза ацәыргақәҵа ҟарҵахьеит ҳәа, уи аганахьалагьы ҳацәгьам ҳәа сауп. Иара ԥсабарала ацәанырроуп иаҵоу абстракциа. Аҵакы, ара, аҵакы аҵазҵаз уи зынӡа амитәи иоуп, аҩыза макьана иаҳзыҟаҵаӡом, аха ацәанырра аҵоуп абстракциа. Шәҭыхымҭақәа рахьтә иаҳа ишәзааигәоу арбану ҳәа ҳанизҵаа, асахьаҭыхыҩ дԥышәырччо иҳәеит, ҳаҟазара ахьыҟоу зегь сзааигәоуп ҳәа. Ацәыргақәҵа шаҟа ирацәаҩны асахьаҭыхыҩцәа алахәу аҟара алыҵшәақәа бзиахоит рҳәоит арҿиаҩцәа. Аԥхьаҟагьы урҭ рыгәҭакқәа маҷым, ахәаԥшцәа ирыдыргалаша аусумҭақәа рацәоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало Аԥснытәи абитуриентцәа уаанӡа аԥышәара зымҭицыз аԥсуа бызшәазы аԥышәара рҭироуп аҩаша февраль 21 азы. Аԥышәарақәа мҩаԥысуеит асааҭ 11 рзы Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистрра ахыбраҿы. Абитуриентцәа ирымазароуп Аԥснатәыла уаҩышәҟәы. Ихацыркуп раԥхьатәи аԥсуа сахьаҭыхҩы, аҟазараҭҵааҩы, асценограф Александр Шервашиӡе-Чачба 150 шықәса ихыҵра иазку адырраҭарақәа рцикл ҿыц «Аԥшӡара амаӡа». Уаха шәахәаԥшырц шәылшоит ари ацикл аҟнытә раԥхьатәи адырраҭара. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь азы досу шәгәы иҭашәкуа нагӡахааит. Нас изеиԥшрахозеи уаҵәтәи амш? Уи атәы ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауа ала, амш актәи азбжазы аԥсҭҳәақәа хылоит, аҩбатәи азбжазы ақәа леиуеит. Уахынла 5 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша аласра еизадоуп, секундк ала аласра 5-8 метр, аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аҳаирқәыӷәӷәара ҳаракуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 4 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 4 градуск, ҽынла 2 градуск рҟынӡа. Лаҭа уахынла градуск, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 3 градус, ҽынла 11 градус, Тҟәарчал уахынла 0, ҽынла 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 3 градус, ҽынла 11 градус, Гәылрыԥшь уахынла 3 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 4 градуск, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 4 градуск, ҽынла 12 градус рҟынӡа, Афон Ҿыц уахынла 5 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 4 градуск, ҽынла 12 градус, амшын аӡы аҟәандара 7 градуск ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ари амчыбжь азы иҵаауазар, уи иаанагоит иааиуа ааԥын аԥхара ацзаауеит. Аԥхын акәзар, даараӡа ишоурахоит. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.